Good morning, Magosana. Leloto zotende mama wako madeski yanga ya dzadzakale ndi nkhana mwene ofunika risese zonse ndithu kukupatsirani ndipo tiyamba ndi nkhani yomwe ikukhudzana ndi apita mutharika akuti aonjezerapo nduna pamene paja kudzaphwanyapo unduna uja wa Ministry of State unduna wa zamdziko kudzaphwanyidwa pamene paja komano as usual tithamangireno mu newspaper ija ndi maikonda kwambiri ya National Publication chifukwa ayikamo nkhaniyo ndi cover page ndiyomweno tikuiona pa screen patupo ayenepo ndithu akuti APM cracks his cabinet. Peter Mutharika aswanya ndithu cabinet yake. Point number 1 akuti scraps Ministry of State splits one portfolio akuti tundayaphwanya ndithu di unduna oyang'anira za mdziko kudzauphwanya ndi kudzaugawanso zonso. Point number 2 akuti reshuffles 4 drafts in 4 deputy ministers akuti apezeka zonena kuti asuntha nduna 4 anthu 4 asunthidwa kunsuntha kunduna kupitisa nduna uchusa nduna kupitisako nkuzabwera nde kuti nkuzayikano anthu ena 4 omwe ndi ma deputy ministers nde tione kuti mbali mungathe kuona kuti pali Peter Mutharika yapo nkulukuta moyo ramene napeza tanthauzo la nkulukuta moyo janalipeza pano satepatsana kumaberoko koma nde kuti kuzabwera side inayo akuti uyu amene wayikidwa wachilendo ndi Thokotembo ndi amene tikumuona pamenepo walowa ndithu wachilendo ameneyo wanyuwani. Kuzabwera winayo apa pali nde kuti mpinga njira ameneyonso walowa wachilendo. Kuzabwera winayonso apa Chilambula ameneyo kenako kuzabwera winayo Edgar Tembo ameneyonso kukhala wa chilendo ndithu. Chabwino menemo ndi mmene zikuyendera. Tipange zonena kuti tiwerenge list yonse kuti amene alowawa kodi akupezekera kuti ndi kuti unduna wake nduti nanga ataphwanya unduna woyang'anira za mdziko Ministry of State ndi mukuzoza kuti unduna umene uja unayenda Alfred Gangata ndi ayikako ndani ndi ndani amene mwayika simungangonena kuti ayi tayika mwayika kuti nanga kodi mwasunthira kuti ndi chikalata ndi chimenezo ndithu apopo tingopita direct akuti President and Commander-in-Chief of the Malawi Defense Force and Malawi Police Service ndi kuti ameneyo ndi Peter Mutharika President wa dziko komanso ndi kuti mtsogoleri wa asilikali ankhondo ndi apolisi mdziko muno. First Vice President Right Honorable Dr. Jenansa, Second Vice President Honorable Enoch Kanzingeni Chihana, Minister of Finance, Economic Planning and Decentralization unduna woyang'anira za chuma umenewu ndi Mwanamveka. Kubwerapo unduna woyang'anira za ulimi kuthirira komanso ndi kuti za madzi choncho chitukuko cha madzi Honorable Rosa Fa Chimbilizi. Nduna woyang'anira za maphunziro komanso science ndi technology Bright Saka. Nduna woyang'anira za chilungamo komanso ndi kuti malamulo Honorable Charles Mhango. Nduna woyang'anira za maiko akunja komanso ndi kuti maubale ndi maiko akunjawo amene ndi Honorable George Chaponda. Nduna woyang'anira za umoyo komanso ukhondo ndi Madalitso Baloyi. Nduna woyang'anira za maboma ang'onoang'ono komanso chitukuko chakumamidzi nda Beni Malunga Phiri. Nduna woyang'anira za industry business komanso ndi kuti kuzokopa alendo ndi Honorable George Partridge. Nduna woyang'anira transport komanso public works amenewo ndi Honorable Japi Mhango. Pamenepa pasinthidwa pamenepa Japi Mhango wachosedwa ku nduna oyang'anira za housing zomangamanga manyumba choncho komanso malo amuchotsa kumene kuja ndikumpititsa pa unduna oyang'anira za mayendedwe za mtengatenga komanso ndi kuti zomangamanga. Timano ena asunthidwa ndi oyamba kusunthidwa ndi ameneyo. Pamene paponso ndi pasunthidwa panali munthu wina wake Feston Kaupa wachosedwa pamene popo ndi wapititsidwa kuti kapena mudomolamo.
tipitirire akuti nduna yoyang'anira za Homeland Security chitetezo cha mdziko ndi Peter Mukito. Nduna yoyang'anira za Gender, Children, Disability and Social Welfare pasamakhayo kusiyana pakati pa mayi ndi abambo ana komanso omwe alolumala ndi kuti amene warundi wolemekezeka Mai Melena Vicha. Nduna yoyang'anira za mining komanso energy inde za mphamvu za magetsi komanso ndi kuti zokumbakumba za migodizi amenewo ndi Jean Matanga. Pamenepo panali unduna I think kaya unali woyang'anira natural resource unali auphwanyaphwanya umenewo koma ndunayo ayisiyabe pomwepo angudula ndithu nkupanganso create wina. Unduna woyang'anira za natural resources zachilengedwe kumeneku ndi kumene wachokera kumene kujako kumene kunali unduna woyang'anira Jean Matangaku kunali unduna umodzi auphwanya ndi kumeneku nduna woyang'anira za natural resources iwo zachilengedwe ayikakono Alfred Gangara kuachotsa kunduna uja koyang'anira za mdziko Minister of State ayikakonde kuti Alfred Gangara amene wawo ku natural resources. Nduna yoyang'anira za malo housing komanso urban development ya malo za nyumba komanso chitukuko ndithu cha kumatawuni amene warundi Chimwemwe Chipungu mkulu ameneyo ndi kuti amuchotsa ku nduna uja oyang'anira za defense chitetezo ndi kuzapezeka zonena kuti kukamwika kumeneku ku housing unduna yoyang'anira za malo kuja kunali Jabe Muhango. Tsopano Jabe Muhango achotsedwa kumeneku ndikukayikidwa ku nduna oyang'anira za mtengatenga transport komanso public works zomangamanga. Nawo tikupitirira apa ndi kuti pali unduna oyang'anira labor skills and innovation akuti ntchito nduna yoyang'anira ntchito komanso ndi kuti za maluso komanso ndi kuti pilisa patsogolo kutukula omwe ali amaluso. Unduna umenewu aupanga kumene ndi wanyuwanu umenewu ndipo ayikakono Joel Chigona. Undunawu kuchoka ku nduna uja wa za trade choncho za malonda uja wa George Partridge uja audula kuchoka kumeneko ndi kudzapeza kuti apanga create wina Joel Chigona ndi amene wayikidwa kumeneko. Unduna yoyang'anira za achinyamata amasewero ampira komanso ndi kuti tingoti sports komanso za chikhalidwe ndi Patricia Whiskers. Unduna yoyang'anira za information communication technology uthenga kufalitsa uthenga kumeneko ndi Shadrack Namalomba. Unduna yoyang'anira za defense chitetezo ayikako Feston Kaupa. Feston Kaupa amuchotsa ku nduna wa za mtengatenga ndi kuzamwika kumeneko ku defense. Kunduna wa za defense achotsako ndi kuti Chimwemwe Chipungu ndi kukamwika ndi kuti ku housing achotsakono ndi kuti Jabe Muhango kukamwika ndi kuti kujako ku za mtengatenga ndi zomangamanga komwe kwachoka Feston Kaupa. Maswapo ake ndi otero. Deputy Minister wa Homeland Security wachiwiri kwa Homeland Security Minister amene ndi Honorable Norman Chisale. Deputy Minister of Gender, Children, Disability and Social Welfare kuli Martha Ngwira. Wachiwiri kwa Ana Vicha ameneyo. Ndi kuti apa paliso wachiwiri kwa unduna oyang'anira za maphunziro komanso science technology Francis Fole. Ndi kuti wachiwiri kwa unduna oyang'anira za ulimi komanso zothirira ndi chitukuko cha madzi Thoko Tembo amene ndi amene ayikidwa mwanyuwani amenewa. Kubwera ndi kuti wachiwiri kwa nduna yoyang'anira za chilengedwe natural resources ndi kuti Chipiriro Mpenganjira ameneyonso ndithu wayikidwa mwanyuwaniyo. Wachiwiri kwa nduna yoyang'anira za industry mabusiness komanso ndi kuti zokopa alendo Edgar Katembo wayikidwanso mwanyuwani ameneyo. Kuzabwera apa wachiwiri kwa nduna yoyang'anira za umoyo komanso za ukhondo Charles Chilambula ameneyonso wayikidwa mwanyuwani. Ndi kuti the appointments are with immediate effect akuti izi zinde kuti zayambika ndithu kungoyamba tsiku lomwe anapanga appoint lomwero ndi pa 5 January 2026 dzulo lomweri anthu ayamba kale kugwira ntchito. Chabwino nkhanitu ndi imene maunduna ndi asinthidwa akuti mkulukuta moyo kuzango sintha reshuffle. Pali zifukwa zimene apangira zimene sitingathe kuziwa koma ine ndimacheza dzulo ndi anthu kuti mukuona nduna sintha nduna tatiyayi zilipo zifukwa zina zake zikhoza kukhala zachitika maunduna amaona kuti uyu sapanga perform na tilimwike uku I think ukakapanga kubwino uyu tsanepo makumbukira zona kuti pajaso ndi kuti analandira malipoti a performance eti
malipoti anaperekedwa kuti nokodi agwira ntchito bwanji anthu miyezi imeneji anapanga submit malipoti pajana kuti aziwerenga malipoti tuyeuza akawerenga malipoti awo ndamene azipangiso zoti ndionayipitirire kapena mwina mwake angoyikhapapo basi mkulukuta moyo and imene nava atitanthauzira mkulukuta moyo teko likutanthauza zonena kuti munthu amene amakhala ndi moyo wautali kwambiri tanthauzo lake ndi limenelo kuti munthu amene amakhala ndi moyo wautali kwambiri ndiye ankakamba pita muthalika kuna kuti inetu ndinkulukuta moyo ine kwathu ndionena kuti neyo ndamene ndinakhala ndi moyo wautali kwambiri kuposa azibale anga onse ndine nkulukuta moyo ine ayendera tanthauzo lake ndi limene imenemo ndi imene zilili muli maganizo ena lonse akini mu comment section koma kwayika mulemezanso maganizo anzathu akuti